Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng mơi dŏ mơđung hăng tơlơi yit lê ruă ruê. Kiăng kơ ană ƀôn sang Dêga ta kơsem lăng lĕ ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn ră anai kơmơi brâo hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo kơ tơlơi yit lê, kơ tơlơi mơđung, tơlơi ruă ruê anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta tleh yơh. Kơ tơlơi tŭ čang hmang lĕ ta lĕ đing huĭ kơ tơnap. Đa lĕ đing huĭ kơ hiư̆m pă bruă anai. Anŭn ayŏng adơi ah plơi pla pĭ păng bruă mơ̆n mơi kiăng tơ ih sem lăng hăng tơlơi kơsem pơmĭn lĕ kơ bruă kơ ta ngă. Ta hơdip ƀơi lŏn ala anai kơ tŭ yua kơ ta pô. Anŭn tơlơi hơdip anai tơdah ta thâo pơmĭn, tơdah ta thâo lăng, ta hmâo rŭng ôh samơ̆ ta kơ tơlơi truh ala ayŏng ƀôn sang ah. Anŭn mrô sa lĕ ta ƀuh hrơi anai, hrơi anai ñu hrơi tơm brơi blan tih mơ̆ng dah lĕ mơ̆ kơ tơlơi yit lê ruă ruê pơhmô tŭ brơi kơ hlâo. Tơlơi truh ƀơi anih yua kơ tỉnh Lâm Đồng. Leh dơ̆ng tơlơi truh ƀơi anih kring pơkŏn Dak Lak. Leh tơlơi truh ƀơi anih kring Pleiku. Leh tơlơi truh anih gah Krông Pa. Mơ̆ hiăp pơhmô tŭ hlâo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, lu ayŏng adơi ta lĕ anŭn ƀu hiư̆m pă bruă anai ñu ƀu găl ôh ñu truh kơ ta. Ƀôdah hiư̆m ƀơi bruă anai lĕ hơget ñu jing tŭ yua kơ ta ană ƀôn sang ta anai lĕ. Arăng dŏ mơ̆ng ta arăng kơnơ̆ng hiăp. Ta yơh mơ̆ arăng ngă sat kơ ta. Anŭn mĕt wa ah ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi mơi kiăng tlaih čun ƀiă, ană tring ƀôn sang ta lĕ brơi ta pơmĭn pĭ păng hăng tơlơi hơdip. Anai tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp ƀôn sang ah. Ih ƀuh laih. Ană ƀôn sang Dêga ta ră anai. Tơnap, tơlơi tlan, tơlơi rŭng răng, tơlơi lŏn ala, tơlơi sang tŭ, tơlơi bruă mă. Samơ̆ yua hơget lĕ ta ƀu thâo pơmĭn ôh lĕ. Hơdră kơ arăng mơđung pơdah brơi kơ ta, kiăng ta rơbat, kiăng ta ngă, kiăng ta nao, kiăng ta rom tưh. Kơ tơlơi anai. Bruă tơlơi ngă anai lĕ ƀu djơ̆ kiăng nao kơdơ̆ng hăng phung roh mơkŏn ôh, ta lĕ roh hmâo kơdơ̆ng lŏn čar pô kŏn ôh, hmâo pô mơkŏn đôč. Nao pơrŭng ta ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ ta phá hoại, chia rẽ chính sách đoàn kết của nhà nước, người dân. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu ƀu ƀuh ôh, ƀuh mơ̆ hă, ta đaŏ, ta nao prŭng pơ sang xã ñu. Ta đaŏ, ƀôdah ta nao prŭng pơ ủy ban ñu, pơ tỉnh trung ương ñu dih. Hmâo ôh. Kơnơ̆ng ƀing ñu soh nao prŭng rĭm hrơi juh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu hyu prŭng ta. Hyu čơmưng ta, hyu wai lăng ta, ñu kơsem ta ñu ngă ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh. Ta ƀuh lĕ ñu ƀu găl ôh. Samơ̆ hăng tơlơi phiăn anai lĕ mơi mơtă brơi tơ ih, tŏ mơ̆ hrơi anai, mơ̆ng anai pơanăp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih thâo kiă kriê dăng tơ ih. Yua tơ ih thâo kiă kriê dăng tơ ih anai yơh. Hmâo pơkơjăp. Yuan ră anai ih ƀuh laih, ñu huĭ biă mă, ta nao tơlơi gum gôp. Ñu huĭ biă mă, ta thâo pơru. Ñu huĭ biă mă, kơ ta thâo mơdah tơlơi soh sat tơ ñu. Ƀơi anŭn ñu huĭ. Phao Mi, phao Prăng ñu ƀu huĭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua hơget ñu ƀu huĭ yơh. Kơnơ̆ng phao lĕ ñu pơtuh ƀiă mơnuih djai đôč. Samơ̆ tơlơi gum gôp anŭn tăm hiư̆m pă. Tar ƀar lŏn ala. Arăng thâo pơmĭn. Arăng ƀuh klă mơnuih tơpul, ƀu lŏ hmâo pô hlơi dưi ngă ôh. Anŭn ană Jrai pê ră anai lĕ ta hmâo blah Mi, blah Prăng, ta blah Yuan ôh. Ră anai ta nao hăng tơlơi geh găl. Yua dah sui thŭn jŭn blan đưm đă ră hlâo ta blah laih. Rơnŭk phrâo đưm dih. Ta đuaĭ kơdŏp drơi tlâo ñu kiaŏ mă, kiaŏ mơdji. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta kiaŏ mă, kiaŏ mơdji yua hơget. Tơlơi đưm đă ră hlâo dih, ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ tơngă phrâo đưm tơlơi tlâo dih, đưm đă ră hlâo dih tơlơi dŏ lu khŏm răng dŏ prŏng. Anŭn ƀiă mơnuih đôč, hmâo mơ̆ mơsĕ rơnŭk ta anai mơ̆. Ha klah mŭt Yuan, ha klah lĕ ƀôn sang. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ tui anŭn. Yua dah ană ƀôn sang ta anai ñu kơƀah tơlơi pơhrăm, kơƀah tơlơi ŭn du. Mơ̆ng khăp ră khăp biă mă. Mơ̆ng pơlir pơlir tăm. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo klah ƀu, yua hơget lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Anŭn anai mơi dŏ anih tai ƀôn kơbưi anai mơguah čen čen tlam čen čen kiăng ană ƀôn sang ta. Tơlơi tui lu mơnuih mơi hmư̆ thâo. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai kơ mơi. Lu mơ̆ hă mơnuih thâo khăp lŏn čar. Lu mơ̆ mơnuih thâo čang lŏn čar. Thâo ƀuh ană ƀôn sang, ƀuh Yuan ngă kơpĭ kơpet, ngă sat ană Dêga ta. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, lu pơmă. Ƀu hmâo ƀiă ôh. 10 thŭn thâo čang lŏn čar mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu ƀuh. Sai huă hmâo, ñăm ƀơ̆ng hmâo. Tlê tlâo rơbat hyu, čư̆ čan. Đĭ deh ră mă, anŭn ñu hil. Ñu ƀu kiăng tah hăng Yuan. 10 čô ñu hil mơ̆n. 10 thŭn ñu hil mơ̆n, kơ ană ƀôn sang. Ƀing phrâo rơkeng ră anai. Ka ƀu lĕ ôh thŭn tha đưm sĕ rơnŭk ta anai ayŏng ƀôn sang. Tơlơi anŭn yơh, kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ lu mơnuih thâo kiăng, lu mơnuih thâo hil, lu mơnuih thâo ƀuh kơ tơlơi ngă sat. Samơ̆ ƀiă mơnuih đĭ thâo ngă. Či ƀai kơ mơi guang ruă ruê kơ tơlơi ƀiă mơnuih thâo ngă. Tơlơi thâo ngă anŭn lĕ jing ƀu lu mơnuih ƀu nao ngă ôh či. Kiăng đôč, kiăng ngă. Anŭn ta lĕ ta kiăng đôč ta ƀu ngă kơ tŭ yua ta hơdip lăm mĕt wa. Ih ƀuh Yuan hơnai, ñu hiư̆m plư djŏp plơi. Ñu plư să anai, huyện dih, huyện dih, đa ñu plư mă bruă công ty anai, đa plư lĕ mă bruă Arab Saudi, đa plư mă bruă Đài Loan, đa mă bruă Trung Quốc, lŏm ta, đa Đồng Nai, Bình Dương, lu yơh. Samơ̆ brơi ta ih pơyên, pih păng bruă hlâo ta ih kiăng nao. Yua dah kơ hrơi anai ih ƀuh laih. Ñu dŏng nao tơlơi rai. Lŏn ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng. Lŏn ƀơi hmâo tơlơi čun čư̆ čưm gơi. Lŏn ƀơi hmâo ia lip. Lŏn ƀơi hmâo tơlơi ur krao čŏk hia. Lŏn anŭn samơ̆ mơnuih arăng trŭn yơh. Anŭn ih ƀuh laih ană ƀôn sang ta kơ anai. Yuan pơhiăp Yuan mơ̆n, ñu hiăp mơ̆n. Nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Samơ̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta anai. Kiăng tơlơi rơngai. Sa ƀu kiăng tơlơi pơkơdơ̆ng ôh. Hiư̆m pă ta pơkơdơ̆ng, ih pơkơdơ̆ng phao kơtuang. Ih ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai hiư̆m pă. Ană ƀôn sang Dêga ta pơkơdơ̆ng hăng phao anŭn, djă phao anŭn pơgang đôč, kiăng sut đuaĭ ñu đôč. Yua ñu tŭ ƀơ̆ng lŏn sui laih. Samơ̆ hiư̆m pă ñu yap ih pơrat lĕ ñu lĕ ƀu yap. Samơ̆ ñu yap ih pơrat ñu ư ơ mơ̆ hăng tơlơi phiăn arăng. Soh tơlơi phiăn ƀih. Hiư̆m tơlơi phiăn arăng ƀu tŭ ơ arăng lĕ ƀing anai lĕ sơkai mơ̆ mơnuih ƀôn sang anai lĕ ƀu djơ̆ pơrat ôh. Dua pô djuai ania anai mơ̆ng hlâo laih. Ih ƀu yap. Yua anŭn anai kơ mơi ruă ruê anai kơ pih păng ayŏng adơi plơi pla. Thŭn blan anai tui anai ñu kơ lĕ pih păng bruă ñu lĕ. Hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ană mơnuih lŏn čar Tây Nguyên. Tơdah ñu ƀu kiăng kơ mơi ñu lĕ. Brơi ih, brơi ñu ur krao lăng. Ih ƀuh yơh. Anŭn. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă ñu brơi mơ̆, tơlơi ñu pơhiăp đôč, ñu hiăp ƀơi quốc hội arăng čar arăng anai dih. Ñu pơhiăp đôč ñu lĕ lŏn čar tăp ngư ta kiăng pơmă kơ ñu tŭ jum mơi kiăng Yuan lĕ yơh pih ƀơ̆ng mơi. Ih thâo mơ̆ rơnŭk đưm dih, tâo kơ ơi khua ta đưm đă hlâo đơ. Ñu mă ƀing tơpul đaŏ. Ƀing kơ ñu kơ kê anŭn. Wơ̆t ƀing mơnuih pơkơdơ̆ng djă bruă hlâo dih laih. Kĭ. Tâo kơ ơi khua Viêm Thông kơ kơsô. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn hơnai arăng ƀuh tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu găl ôh či. Tơdah ơi khua ta đưm đă hlâo ñu ngă soh tơlơi phiăn. Ƀu năng ƀu djơ̆ ôh tố cáo. Chính phủ Mỹ dih yơh tố cáo. Chính phủ Mỹ lĕ ñu có quyền mă. FBI Mỹ, ñu sem lăng ñu mă. Ƀu ƀơi soh tơlơi phiăn. Yua kơ tơmơi kiăng lĕ nước Mỹ, nước Mỹ đất nước tự do, đất nước tư bản, đất nước chống khủng bố, đất nước chống chia rẽ, xác thịt màu da. Čar Mỹ anŭn. Samơ̆ yua kơ arăng ƀu ƀuh kơ tơlơi anŭn lĕ hiư̆m pă. Jing ƀu hmâo tơlơi soh jing, ta nao tơlơi găl. Tơ anŭn ih ƀuh laih, lĕ ră anai hiư̆m pă lĕ. Tui ñu pơdah ră ñu hiăp ƀơi quốc hội arăng lĕ ñu lĕ čơ̆ mơ̆ng ih lĕ. Ană ƀôn sang ƀu kiăng kơ mơi, brơi bĕ ñu tơgŭ ih ƀuh yơh. Anŭn anăp anai ta ka ƀu thâo brơi ih sem lăng. Hơdră anai lĕ tui hăng ñu pơhiăp. Tui mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo laih. Tự do hội họp, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do biểu tình. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo. Samơ̆ tơlơi biểu tình lĕ ñu mơ̆ng krăm brơi ñu yua khuôn khổ trong pháp luật kơ ñu pô. Mơ̆ng hiến pháp ih lăng ih ƀuh yơh. Meeting anai, biểu tình anai. Meeting tức là họp ăk là dia, biểu tình là ur krao họp ăk na. Ñu brơi ñu lĕ. Samơ̆ tui lŏn čar Việt Nam ta ƀuh laih hă. Ta ôh. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp đôč yang tơ ƀôn sang ah. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo ƀing Yuan ñu pơtrŭn hơdră ur. Anŭn mơi mơtă brơi ană ƀôn sang Dêga ta lĕ brơi kơ thâo răng. Ră anai kơ ană ƀing Yuan ñu lĕ kiăng prăp mĕt. Kơ tơlơi brơi ană ƀôn sang ñu rŭng. Laih dơ̆ng brơi kơ kiăng tlưh đảng tăm yơh 2024 anai. Tơdah ñu ƀu rŭng ôh, ñu ƀu tlưh ôh, laih ñu hmâo hơdră kơ tơlơi mơkŏn. Tơ ur tơ sơblư̆ kơ đa tăp anai. Ih lăng yơh ƀôn sang khăp anai. Anŭn brơi ih lăng hiư̆m pă, hlơi brơi ur anai, djơ̆ mơ̆ ană ƀôn sang Dega ta, ană ƀôn sang Dega ta hmâo khả năng anŭn ôh. Chính ti ñu yơh, mơ̆ng tui mơ̆ kơmăn čăt ngao yơh. Lu đảng hă anai, đảng phe phái lu pơmă. Ñu nao hŏt lĕ ôn hòa. Kơ̆t ñu ur, ñu ur lĕ ñu sĭ lŏn 99 năm. Laih dơ̆ng ñu sĭ lŏn či ƀai thâo sĭ lŏn rơnŭk Nguyễn Tấn Dũng hlâo dih ñu sĭ lŏn kơ Trung Quốc. Kơ iâu ñu iâu bô xít Tây Nguyên. Kơ Đắk Mil. Ih ƀuh yơh. 75 năm ñu sĭ kơ Trung Quốc dŏ ƀơi anŭn. Pô sa kiăng Cam Ranh kiăng thuê hiư̆m pă, 95 năm, 99 năm. Hơn đời người lĕ, anai yơh. Samơ̆ ñu lĕ arăng ană plơi pla ñu ur krao ñu lĕ ñu hmâo sĭ samơ̆ ră anai arăng phát hiện kơ tơlơi ñu sĭ. Lŏn čar Việt Nam sĭ Trung Quốc laih. Lĕ anŭn yơh tơ ƀôn sang ah, kơ mơi kiăng klah čun tơ anŭn, anŭn tơlơi mơ̆ng tă lĕ abih bang brơi tơ ih pơñen klă. Thâo pơñen kơ tơlơi Yuan plư, nao ur, nao rŭng anăp anai. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yet lĕ, bơni ƀôn sang rơkâo tơ ih kah pha lu mơnuih brơi thâo kơ tơlơi mă ră ruai, kơ tơlơi Jrai New Free, brơi kơ ană ƀôn sang thâo răng, laih thâo pơñen, thâo kiă kriê sang anŏ, thâo wai lăng, ƀut ƀat tơpŭ, thâo pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Anăm hil, anăm ngă tơdruă ôh, brơi ta thâo ngă roh ta hơčâo Yuan đôč. Jring jre đe.